berjumst við til dauð. Þú gætir aðeins hætt núna. Nú berst ég yfir þig lengur, því þú slasaður ert. Gott og vel, en getur fært mér smá vatn til að lækna þorsta. Jæja þá, en get ég treystu? Ég sver. Færi ég þér vatnið. Hví svíkurðu mig? Þetta ekki hugsaði með Helgu.